Tia el beluad a mera el klebokel beluu, el diak a beluu el mo uaisei. Ungil kebesengei, e ng kuk temel a Meang el Chais. February 24, 2017. Sel kot el chais a President er a Republic el Thomas E. Remengesau Junior a ultebedii a tekingel el kirel sel draft el executive order er a President er a Merikel. E ke mle metebtobed er a betok el simbung, me a rechad er a TMC me te dirrek el ultebedii er a simbung el uase kele bo el ruchul a bo lemeringel a delengcheklir a rengalek er a Belau el kiei er a chelsel a Merikel. A President er a Belau a Tommy a dilu el uase ng dirk draft, ng diak el kired el omes er ngii el mla mo tekoi. Kirel dirk draft, me ng diak a belkul domdasu er ngii. Dirrek el ta er a chais e sel Ministry er a Justice, tiang a ngar er a eungel a Vice President Oilouch a uluuchais el uase a chelsel a euid el buil e mkedmokl a obis er tir el mo er ngii a Information Technology, IT. Me ng mo sebechel a rokui el tekoi el di diak a remiid er a chelsel a blil a bulis me a chelsel a Ministry er a Justice, mo beot a dolai a information er tir. Dirrek el ngar er a osisiu el obis er a Ministry er a Justice, e ngike el Asterio Takesi, a kekerei el buil el tilobed er a skuul er a llach, a mlo mechedaol er a kerrekeriil el mo chad er a llach. Me chelechang a mla mo er ngii a lmuut el ta er a buik er a Belau el oureor er a obis er a Attorney General. Kudos el mo er a Asterio Takesi, el mla mo beches el attorney, el Assistant Attorney General er a beluu er a Belau. Dirrek el obis er a Vice President Oilouch, e ngike el Kintol Kaden, ngkang a oba master degree er ngii, mle hire er ngii a Vice President el mo Public Relation Officer er a obis er a Vice President. Doltirakl er a chais e ngka a qualified el buik, e ngka a ulureor el mle professor er a PCC. E chelechang a mla mengukl el mo oureor el obengkel a Arnold, Vice President er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a National Congress a ultebedii a tekingel el mo er a beluu er a Ngeaur el uase ng kirel el mo er ngii a oversight er a rechad er a government er a Ngeaur, me a Ucherbelau, me a rechad er a Congress el kirel a 500 el telael el tilobed el mo mengedmokl er a bilas beluu er a Ngeaur, e a uriul er a 6 el buil el ngar er a dry dock e le mei, e ng di mle el mo er a Ngeaur e locha mechiseksik e metemall me kuk mo diak lorael, me ng betok a mondai el kirel ngii el bilas. Me a rechad er a Senate me a rechad er a House, a uriul er a kemanget el hearing el mla er ngii, el oversight hearing el mla er ngii er a Olbiil er a Kelulau, e mlo mo ulterekokl er a tia el orrenges buai er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uase a uldesuir a rechad er a Olbiil er a Kelulau er a House me a Senate a uase a beluu er a Ngeaur a dimlak loltirakl a llach el ongedmokl er tia el diall. Lochoit a kmal betok el udoud, e a diall a diak el satisfied er ngii a rechad er a Ngeaur. Dirrek el mlo mo ulterekokl el uase te locha ngar er ngii a rechad er a Ngeaur el ulousbech aika el udoud el diak loltirakl a llach me ng ua el delegate er a chairman er a Ways and Means er a House of Delegate a uase ng kiriu el mo kaias aika el udoud. Kom ultirakl el diak moltirakl a llach. E llach a mle bleketakl el doltirakl er a hearing e ng uase ng kiriu el olab el mengedmokl er a diall. E ngii a kmal betok a omerael el ua el kora mlo ulterekokl er a sel hearing, ng ngar er ngii a mlo mechar el klalo el diak el klekedellel a diall. Me ng dirrek el ngar er ngii tirke el kuk kulungerachel er tia el ureor el buik el chad er a Ngeaur a oumera el uase ng 90% er a diall a milkedmokl. Ng ngar er ngii a desta me a desta el telemellel tia el diall el dimlak el mekedmokl, me ng ngar er ngii sel 10% er a betok el 406 el telael el kluk el dirk lorreked er ngii a beluu er a Ngeaur. A uriul er a chelsel a hearing e ng mle tuobed a ngklel a merreder er a Ngeaur, a Ucherbelau, el uase ng dimlak longull er a okedongel a Senate, e dimlak el toe er tia el hearing. Me a TMC a mlo sebechel el nguu a chutsusir a babier er a Ucherbelau el mo er a Senator John Skebong. Ng uaisei a kot e kulengit me bo dongull a ulekdubes el klebelau er kid. Ngak a bdelul a klobak er a ta er a beluu er Belau me a kulengit me beskak a ungil techall me a blekeradel er a omeliul a tekoi er a delongeled. Ongerung, A babier er kau a melekoi el kmo ng kirel a babier el mngiluu. Ak olengit e mbeskak a otsusir tia el babier me bo kudengei el kmo ng mo ruebet er a ngera el tekoi a ngar er a chelsel tiang, bo kmeduch el mesaod er ngak. Ongedei, ak olengit e mbeskak a ker el melutk el kirel a Ucherbelau. Bo lsebechek el kudmeklii a cheldecheduch er a rubekul Ngeaur, e bo lsebechek el henzi el kirel tiang. Tia el babier a kora kmal sukrang, me ngak a diak el kldmokl el mo er a orrenges buai er a 10 el klok er a tutau er a klukuk el 21 el kebesengil er chelecha el buil. Sei a telkib er a babier er a Ucherbelau el mo er a Olbiil er a Kelulau el uase ng dimlak el kldmokl. Ng kmal mle ekedeb a taem el lebilsa a Olbiil er a Kelulau, me ng ulengit el olengit a taem, e olengit el uase beskak a techall, bo lsebechek el kudmeklak el ngak a bdelul a beluu er Ngeaur, me kirek el mengedecheduch er a rubekul Ngeaur. A uriul er tia el mle kemanget el hearing er a Olbiil er a Kelulau, e ng ua el ngar er ngii a kmal klou el rraurreng er a delongelel a klou el Olbiil er a Kelulau me a beluu er Ngeaur. Rechad er Ngeaur a omdasu el uase ng oketiu el basent er tia el ureor a mla mekedmokl. A klou el Olbiil er a Kelulau a se tiang a telemall. Betok el udoud a mlo choit el diak el kirel tia el. Ak oumera el uase ng kirel dirk ngar er ngii a mo result er aika el cheldecheduch el kirel a beluu er a Ngeaur. Kuk ta er a chais a Micronesian Conservation Trust. Tia sel ble el shocking a udoud er ngii aika el beluu er a Micronesia. El osiik a rolel e ng mo sebeched el ngar er ngii a conservation er aika el beluad. A ultebedii a 405 el telael el mo er a PAN, mo er a PAN funds. Aika kid el udoud a bo lousbech a rechad er a PAN el olab el kuk mengedmokl aike el Protected Area Network er aika el beluu er a Belau. 405 el telael. 405 el telael. 485,000. Dirrek el ta er a chais a Ministry er a Health. Lobengkel a Minister Emais Robert a melekoi el uase ng mo blak a rengul el kudmokl a dispensary er a Belau me kede mo ousbech. Meringel a rengul a dispensary el ngar er a Babeldaob, Eouldaob, el diak a usbechellel. Ng uase ak diak soak, a kuterekokl a renguk el uase ak remuul aika kid el dispensary er a beluu er a Belau, me ng mo sebeched el ousbech. Sel doltirakl er sel tekingel er a ngera medal a Olbiil er a Kelulau, e ng uase ng betok el chad er a Belau a lebo er a ukeruul e ng diak a record er tir. Te di mla er a rekebelurir, e kmal socherang me a lemei e either ng sebeched el mekerur, me a lechub e kede di olengeng er ngii e ng suebek a telil. Aika el dispensary a loumera a minister el uase ng sebeched el ousbech, me a rebek el chad a ngar er a ukeruul, me sel bo er ngii a meklou el rekted, e kede medengei el uase ngera mle rektem er a, ngera mle mekekerei el rektem, e oba er ngii el me lmuut er chelechang. Me kede di mengichir er a Minister er a Health el mo sebechel el kudmokl a dispensaries. Me a dengar er aika el beluad er a Babeldaob e bo desecher, me a lekuk di kekerei el rekted e ng diak domekall el mei er a beluu er Oreor. Dirrek el ta er a chais el mle er a TMC, e a rechad er a hospital, me a rechad er a referral committee, me a rechad er a National Health Insurance a kmal betok el taem el lekengei er a resmecher me te mo er a referral. Betok el rakt er Belau a di debo er a hospital e te oderuklid el mo er a ukeruul er a ikrel Belau. E a TMC me a ngiluu a information el mei er ngii el uase a hospital a dirkak el harau a belsel er a ikrel Belau er a ikel hospital ngii a send er a referral el mo er ngii er a bekord el 1,022,000 el telael. Belkul a uase te di oldurokl er kid el mo er a ukeruul e diak el harau a belsir. Me ng locha di kmedung a deluut el oldurokl er kid el mo er a ukeruul e ng diak el sebeched el mo er a ukeruul. Dirrek el ta er a chais er a hospital, e tirke el ngar er a seseb er a beluu er a Ngebuked er a Ngaraard a mle donate a kall el mo er a hospital, te kmal mesaul, e dirrek el kildmeklterir e mo er a hospital me te olengeseu er a minister el mengedmokl er a hospital. Tirka kmal doureng a sulir el chad er a Ngaraard, a minister a uase ng kmal klou el ngeso a ngii el kmeklii. Me ak mo omtechei er a hospital, me a rokui el chad er a ureor er a hospital e mereng a sulir a rengar er a seseb. Kuk ta er a chais e chelecha el sils e ng mla er ngii a, chelecha el ongeim el ureor el 24 el kebesengil a buil e ng mla er ngii a kemeldillel a Otoi Chief Service. E a President er a Belau a ultebedii a Presidential Proclamation el kullii a klengar er ngka el rubak. Ngkang a ngar er ngii a ikel diall er a beluu er a Belau, ng di ngkang a mla minister, mla chad er a board er a bank, ngka kid er a letobed er a skuul el oureor el olengeseu er a beluu er a Belau er a ikel lemeduch er ngii el tekoi. Me a President a ultebedii a proclamation er ngii el mo er a rechedal me a beluu er a Belau el uasei ng kired el kullii e chemat er a klengar er a Otoi Chief Service el ngii a chilitii a betok el temel el mengedmokl er a beluu er a Belau. Dirrek el ngike el Speaker er a beluu er a Guam, Speaker BJ Cruz, e ngka a mle Chief Justice er a beluu er a Guam, a kuk ngilasech er a skoki el me mengull, me er a kemeldillel a Mariana Espangel. Dirrek el uasei a Mariana Espangel a chiloit a kmal betok el temel el oureor er a kerrekeriil er a Guam el ulureor el obengkel a BJ Cruz er se er a Chief Justice. Dirrek el mle me olengit me lekellii a klengar er a Mariana. Mariana Espangel a dirrek el mla er ngii a kemeldillel er se el mlo merek el Sunday, e mlo medakl er a beluu er a Ngchemiangel. Dirrek el ta er a meang el chais a uriul er a lebo el tobed a proclamation el kirel a Otoi Chief Service, e ng kuk mlo smecher er a Eliseb a former Palau High School principal, Leo Ruluked. A kumdasu e te betok el chad er a Belau a tilobed er a Palau High School el ngar er a ungil omengetakl, omengedereder er a Palau High School, Mister Leo Ruluked a mle principal. God bless his soul. E aikei a kuk chais er a chelecha el sils el kirel a proclamation me a rechad el oungerachel er a government. Kuk ta er a chais e ng ngar er ngii ngike el Bed Adelbai. Ngkang a mera el ngklel a Lilibet N. Garcia Sison. Ngkang a mle bechil a Johannes Adelbai. Ngkang a bla el charge er ngii a special prosecutor el ngii a tilemellii a llechul a immigration. Ngka a mla mo betok el taem el temellii a llach me ng ngar er a, me ng mo er a kerrekeriil. E a lebo er a kerrekeriil e ng, a lebo er a kerrekeriil e ng mla mo betok el taem el lebo er a kerrekeriil. E ngii a mei e kuk expire a babier er ngii er a immigration, me ng mlo meruul a babier er ngii er a immigration. E ouchais el uasei ng diak, me dirkak a ta el temellii a ngii di el ngerang. Ng ua dimlak el honest el mo er a immigration office. Me a special prosecutor a mla charge er ngii el ulemulak a babier el mo er a obis er a immigration me mo sebechel el nguu a permit er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e ngike el Duane Ngirailild a bla el charge er ngii er a drug trafficking. Ngka aika el charge el mo er a Duane Ngirailild a sebechem el mkelebus er ngii el 25 el rak e meluked er a 50 el telael. Ngka dirrek el bla lebetik er ngii el ullab a mekngit el kar e mla er ngii a urerir a rebulis el mo er ngii e mo sebechel el mudechem. Kuk ta er a chais e a ngar er ngii ngike el KSPLA. A KSPLA a Koror State Public Land Authority. A ultebedii a babier er ngii el mo er tirke el Patrice family el kiei er a Eang. Diak el kiei er a Eang, te kiei er a Ngemelachel er sel bita er a ice box. Tirka bekord a mo ngar er a okedei me a derengel rak el kiei er sei. E a Koror State Public Land Authority a ultebedii a babier er ngii el mo er tir el uasei kom mo kudmeklemiu el mo diak mkiei er tiang. Te ngiluu el ongesechir a kerrekeriil, me aki uludengua el mo er a KSPLA el oker er tir el uasei ngera uchul me kom oldik er tirka el chad el kmal meketeketang el kiei er tiang. E te uasei e bo er a kerrekeriil me ng babilengem e ng diak a, ng mo diak el sebecham el mesaod er ngii le tia el tekoi a mla mo er a kerrekeriil. Di doltirakl er a simbung, e ngike el bebil er tirkang, a bebil er a Timothy me a Robert Patrice, a rebebil er ngii a mla mo er a kerrekeriil el mo Mo challenge er tia el lawsuit er a Koror State Public Land Authority. Te uasei tia el delengcheklam er a beluu er a Ngemelachel a lebilskemam a Ibedul. Me aki oltirakl a llach e mle kiei er ngii. Ng di ng locha di mo er isei e diak el sebeched el lmuut el mengetiit er ngii. Le dongetiit er ngii e te uasei bo er a kerrekeriil. Me mo diak el sebeched el me ngii di el ngerang me ng. Chelecha el taem aki di nguu el mer tiang e mo osiik a information er a kerrekeriil me a kuk sel mei el sandei aki mo oltobed er a. Kuk chais er a ikel beluu el kmeed er kid, e a beluu er a Saibal, Commonwealth of Northern Marianas. A ouchais el uasei ng mla er ngii a bekord 58% er a ngesecheklel a tourist er a beluu er a Saibal er chelecha el kot el buil. Belkul a uasei ng ngar er a 63,463 el tourist a mlo er a Saibal er chelecha el kot el buil, 63,000. E a rechad er a Sina el tourist el mlo er a Saibal a bekord 23% el mlo er bab. E a rechad er a Siabal a mlo er eou. Me a rechad er a Saibal a kmal ungil a rengrir er a tekoi er a klekangkodang, a tekoi er a tourism er a mo er a Saibal me a mla merael el mo klou. Me ng di kot el buil e ng 63,000, me a lsekum ng 12 el buil el uaisei e ng ngar er a 72,000 a okiak er a Saibal er a chelsel a ta el rak. Dirrek el chimo er a chisel a Northern Marianas, a ngar er ngii a mayor er a Northern Marianas, Mister Alden, el dirrek el mlo smecher el mad. Te oltirakl a tekingel a bechil e ng uasei ng massive heart attack. Di kildmeklii el merael el mo el heart attack el suebek a telil me ng kede melatk er a klengar er ngii me a rengelekel me a rechad er a blil a kal mayor er a Saibal. Sel mo ulebongel a beluu er a Australia a osiik a ngeso er aika el beluu er a Pacific Islands, me ng mo sebechel el mo er ngii a kingellel er sel Human Rights Council. A rechad er a Australia a olengit a ngeso, el dirrek el olengit a ngeso er a beluu er a Belau. Ng di chais a melekoi el uasei a rechad er a Australia a oldik er a refugee, a remo er a Nauru me a remo er a Lukilei. Me a chisir a diak el sal ungil me te olengit er a rechad er aika el iungs me te olengeseu er tir el omesterir a kingellir er sel Human Rights Council. Aikei a chais er chelecha el sils, er chelecha el kebesengei, e ungil kebesengei e diak mobes. It's a year of the family. Kede mo kaingeseu el kaubltikerreng e mengedmokl er a beluad me mo blai er a beluu er a bltikerreng me a delengchokl er a beluad a kmal mo ungil beluu. E a uchei er a bo kmerek aika kid a subed el oltobed a TMC. Ak medengei el uasei ng ngar er ngii a rebebil er kid el milsa sel sbedel a obekmam er a Otoichi Besebes. Aki kora mirruul er ngii el oumera el uasei a bek el oumesingd er a Obliil er a Belau el rokir er a Ngeaur el mo lmuut er a Ngcheangel a ngar er ngii a television set er tir. A dotebedii a subed er tia el TMC e ng sebechel el mo oureach er a bek el Obliil. E sebeched el chemuiu a ngkled er a sbedir a rechad me kede mo medengei me ng sei a ta er a program er a TMC el mo sebechel el merael. Uldak er a ikel ki di bla mdu el uasei ng sebechemiu el ngmai ikel mechut el program er kemiu el mo mei me aki mult el mo ungil. Ng di tia kid el ki moruul er ngii el tekoi a beches. E diak di el subed er a kemeldiil. Me a subed er a house party, me a subed er a ureor, me a ngii di el ngerang. E kemam a locha kot el iasui el television station. Ng diak kim sal ngar tia el mengerker, aki ngar tia el teloi er kemiu. E kede kaingeseu el osiik a rolel a Belau a rokui el information er ngii a mo aike el ngar er a obis er a Vice President. Information technology te rurt er ngii me aki osiik a rolel a. Me ng a dengua er kemam a 4888987. A lechub e ke call er a Ngoakl, ke call er a Iob, ke call er a Viera, e tirkei a sebechir el ngosukemiu, me a sbediu a sebechemiu el call er kemam e ng mei me kede otobed. Ak lmuut el kmung. Sebeched el chedecheduch er a teletelel a subed. E a sel lsekum ke nguu a sbedem el mei er a TMC, e ng sebecham el rullii e kudmeklii er a bo lekukuk, otebedii er a 8 el klok er a tutau, me a 11 el klok er a mechusuelb, me a 8 el klok er a kebesengei. Ng edei el lorael er a ta el sils. E kemam a diak el sebecham el mo taka er a anybody. Aki iasui. Sei kid a ki mle soak er ngii er a rechad er a Belau el rokui. Kom kmal mesulang, me chikung, e a lengar er ngii a ilsomiu e mko er kemam. Tiang a TMC, e ngak a Joel Toribiong. Tia el beluad a mera el klebokel el beluu, el diak a beluu el mo uaii. Me doutekangel el kudmeklii el mo er a tkurebab, le ngerchelem e ngerchelek el omeliu er ngii. Ng uaia redil me a ungil ding, me ng diak el soam el mo meterkakl, ka bo momtabe, le ometerkakl e ng kmal mo er a uriul. Le koridii e a klebekelel, luchul e ke mlad er ngii. Betok a rechad er a beluulechad el kmal di mle mes er kid. Te omibais er a chelsel, kmal di ourureng er kid. Merredeled kirir el kmal mo kerekikl, me ng diak de bo de mo tit. Ng diak el soad e mo mesterir a rechad er a ngodech el beluu el kuk mo betok e kid a rechad er tia el Belau. Betok a rechad er a beluulechad e kmal di mle mes er ngii. Te omibais er a chelsel, kmal di ourureng er kid. Betok a beluulechad, kmal di ourureng er kid. Tia el beluad a mera el klebokel el beluu, el diak a beluu el mo uaii. Me doutekangel el kudmeklii el mo er a tkurebab, le ngerchelem e ngerchelek el omeliu er ngii. Ng uaia redil me a ungil ding, me ng diak el soam el mo meterkakl, ka bo momtabe, le ometerkakl e ng kmal mo er a uriul. Le koridii e a klebekelel, luchul e ke mlad er ngii. Betok a rechad er a beluulechad el kmal di mle mes er kid. Te omibais er a chelsel, kmal di ourureng er kid. diak el soad e mo mesterir a rechad er a ngodech el beluu el kuk mo betok e kid a rechad er tia el Belau. Betok a rechad er a beluulechad e kmal di mle mes er ngii. Tomibai er a sel e kmal di oureor er ngii. Betok a beluulechad kmal di oureor er ngii. Tia el beluad a mera el klebokel beluu el diak a beluu el mo ua ngii. Me doutekangel el kudmeklii el mo er a tkurebau. Le ngerchelem e ngerchelek el omeliu er ngii. Ng ua ia redil kmal ungil ding, me ng diak el soam el mo meterkakl. Ka bo momtab e le ometerkakl e ng kmal mo er a uriul. Le koridii e a klebekelel luchul e ke mlad er ngii. Betok a rechad er a beluulechad el kmal di mle mes er ngii. Tomibai er a chelsel kmal di ourureng er ngii. Merredeled kirir kmal mo kerekikl, ng diak de bo de mo tit. Ng diak el soad e mo mesterir a rechad er a ngodech el beluu el kuk mo betok e kid a rechad er tia el Belau. Betok a rechad er a beluulechad e kmal di mle mes er ngii. Tomibai er a chelsel e kmal di ourureng er ngii. Betok a beluulechad kmal di ourureng er ngii. Tia el beluad a mera el klebokel beluu el diak a beluu el mo ua ngii. Me doutekangel el kudmeklii el mo er a tkurebau. Le ngerchelem.